Aphrangsi kadokave aphan tame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Pini abang alamthe lasonlo, atheke inut amonit ke pachobei batai ong-onglo pulo tangte, ba isi a-organization punon, ba isi a-committee punon, dei, ajat along punon, society along punon, kapachobei abatai ong-ong, ong-ong pulote, kabisas atum ta bisas un-e. Munthi dam nang, itum hala phone along theklonglo ke dei. Eko nang nangmek ave pute. Ave. Ko pulo ma ko nangphan nangmek ave pu kabisas ke. Ante nangtum halaso mondir theklong ma jo. Theklong. Oh, neke theklongle. Halaso mondir pu kapaklang abangsi aphi ke neke theklongle ta. Lapu ke kopu mati non munthi nai ilitum. Lang-ok kechuri dam ta, kechengsi abang ke alangthe tan, dei alangthep o-e ahut ke ajat jat a-ok theklongpo, thep ong alang a-ok long ong, thep ong ok kechepatu anta klang ong ke dei non abang ke a BJP si arjiding, olote ma jo. Tuve to daban abang ke nangtum news along theklong ma theklongle ma nangle. Sini, alu, dali, voti, jangthu kecho mega jangthu pen kecheng lok thu ke dei. Avelo. Sang ili along si kanerkep tang ho. Koloso sang abang lone non ador pabat thu. Voti along ador pabat laplo. Sikai isi sikai hini kali dei kepabat. Hala jangthu petrol pipine pabat abang ke, hiki isi, sikai isi pu bodi non labang lapu kali. Voti along ta nangli carton si along 220 de adim pen 200, 270 pu mati dei tane 50 rupees si iti pe pabat. Jo lapusi ason tin, ason tin ta pabat laplo. Chobei la lang tha jo. Dei, lahelo non BJP atum, non latest ador pabatlo. Anke non hesi election hai ako ke, rat atum aphan kethan abang ke pachobei abang ke BJP aphan vote nangpinon, Orunodoi 25000 pipo tang ho, sang dali, la jangthu ta kejoi pipo tang ho pu, akejoi kalilo non ke kepabat thulo, non tanong de la itum kechirung kecherek itum ador kepabat pusi ako akejoi pithuji lalo pulote lake, lake nangli ta theng neli ta theng mati. Pakatheklo, chupe neli pu lake la haluva ta theklo, lasi J.I. Kathar sir pubomlo ke, laso sorkar ke heno, itum laso sorkar along pen chiterek re tik ke, itum Karbi Anglong ta chingthur un-elo lapen pachelar un-elo. Dak ke itum ke non khaiso atum nanglangrop, nangdongthip abanglo, nanglangrop kali nangdongthip. Pisi dolang non. Sita J.I. Kathar sir la-an akethan, la-an akethan. Kroi vangve ke, bisas vangve ke, urta. Chepangbardun un-e pinpin atumsi alangphan aphung songsi karlu thu ke dei non ta. Arta kave pinpin lang neli pen chenglok. Arta kave atumsi, J.I. Kathar abang inut IAS retired. Ko-an aphutar lok kedo abang lone ilitum pa chepangbardun unji ma lalo. Muthe alangli abang lam kinije abang ke hala DC keklembom un ahut halaso a-ot adur non ta asap sap kedolang tahai bon amatsi lam kinije ahut pen ke, prekchet titi. Sitame kisuman alam an abang ke alang kinije kopima kala nangchekok-e. Himanta Biswa Sarma pini anta, J.I. sir aphan kangchek ser do ma nangtum news nane along theklong ma. Ave people lo. Chohai un-e pu chinide hala. Laso chohai un-e pusi laphan ke pahai nangne, pahai detlote itum, hemprek ta pinangkok pu. Athe lake aron pensi nangchedanji. Jo lalo alam abang ke. Lasi ilitum neli matha abang ke voters atum an aphan ta pu-o mo ave dei. Neli non kedamtang MLA election ahut ta ekdom BJP aphansi joklap ama pahaidet pu he. Hala BJP atum thot ta itum aphansi nangjoklaplo la. Anam monit ke-ong itum monit aselo pu halatum ta che-akhari. Lapen APHLC ba Congress atum ta BJP dunlap apotsi halatum haidetlo, lata ning bi nangne. EVM pen ajoine non kedamtang ke. Lasi non abang government atum ta non, government mane hala, Supreme Court pen la ke sele West Bengal along kehai patta abang, Supreme Court pen order ateng la EVM check nangji pulo. Dhora puripo pulo abang 4000 sose a-EVM abang me pachodet mati, me kaichok ke dei. Kap kechepherelo. Anke lason thotsi Assam along ta hala a-result pipelang ako pensi bang pharo isi netum kehai tang bikoklo pu pahaidetji ke. Nangko pusi kani theklo. Athe latum so hadaksi la, haladak la EVM alongsi, sob daksi kam klem-etlo. Keklem tanglo lake. Bluetooth tampering ta ho, hala EVM Bluetooth transferring ta ho, hala EVM tampering ta ho, lapen latum dolang ason kaprek kaprek a itum ke thekdundedetlo lake kebonai tang. Lasi BJP atum ta, neli kepu abang ke emethang aparty aphan chinghon noi thangthelo. Seta itum hala khei aphan kamatha pen hedi, nanglitum ihi ta hoihoi, ihi ta hoihoi det non. Klem rappet nang, dam rappet nang. APHLC aphan nangning dok nanglo, lagile. Sitame khei aphan kamatha pen ajoine nanglitum la keche kebe aso atum aphan abang ke support dun are ri noi pusi neli kipuji po. Ke support pu abang ke nanglitum la BJP kepahai helo, keche kebe aso kehai lo. Laso kehai pen ajoksi non hawaipur along ta dak ke netum, nangtum alongle pu chipuri dak ke pakta alongle hemphu ave pu bang pukok lo mati. Dei, nangtum theklonglo bodi. PGR, VGR eviction hai ma non haihe. Madhuram Lekthe pulone, Supreme Lekthe pulone abang ta, mondir abang patharle thulongle lata. Ako non upai ave kachesong thurpak pen aphi. Non tharle thuchit, adung amat abang ke ako 10 lakh atangka pi pen abang ke upgradation mate akimi pachikim thuji aphan abang ako aklem thurong. Lake keterek pu anchot lake. Eviction pu kalilo. A eviction atum ko alone kachesong abang ahisap ave. Lasi neli along kedo isi ahormu example ho, isi ahormu neli along kedo ahormu si neli ako chehang thuret pu abang ke neli chehang nanglo, kechehang abang si ketherak nai. Neli along kedotang ahormu ke neli hormu lo. Hala bang nanghang pute bang aphansi pinang ponte BJP atum hemprek si kehang ma, hemprek si kepipo. Hemprek si kehang thurpakji ma. Mate nangtum bang nanghang-olo apot, kechelong nangji aron ta dokok apot komarli, bang aku si itum ke alomso vandet, bang aku pina, apotsi aku nangchehang atum itum bidik hat arnisi hopta pen lo apot lodun noi pura. Pidundet noi mati, nangtum kipi atum ke. Hongbidhan along ketoktang ahormu ke nangtum lake kipi nangji aron dolo pi noi. No, nanglitum si la council atangka ugorong bogrong lapu po nanglitum lapusi ako akarbar si klem ithurong. Pen palu are nangnelo la voters atum aphanta hedi, lu ke lule, non ta la EVM si rat aphan palu mati. Ako nanglitum thekpikpik apotsi MLA kehai, EM kelong, lata ako chematha thuri. Sob nanglitum ke under EVM, EVM arlo si do nanglitum ke. EVM arlo si do, nelitum ke EVM arlo ke nangkandundedet tema jo, nelitum ke aron pensi kam keklem jai sar ke. Inut thekser amonit along ke kethek-o-e lang atum ke chepangbardun nangne. Lasi kisuman jai sar ke ningje alam ke itum ke bujidun tong thekdet titi apot. Aphi ke lasi nangchekokdet titi. Kopisi ningjeje dolang. Keche kebe aso aphan amen ingthan thetik ke itum ke, itum a Sixth Schedule ajakong ke bom bom non ingthan thedetlo jo bang Bengali atum aphan arlukrak lo ke di. Bihari atum aphan hiri lo. Lapen latum aphan voter list pen amen ingthan nangji pu ke non pen kalilo, lata ingthan thedet apotlo. Lapen trading license latum aphan ingthan nangji pu ta ingthan haihedet apotlo. Lasi bang non nangchirai dolo hala Pankaj Jain ke inut bepar nangklem chot abang nangcheplang kosonlo. Bang ke all Karbi Anglong medical department alongsi bang ke bahar ya tala thepo bang kiram tam haidet. Chupu hai ma CM atum. Pini arni ta theklonglelang ke. Nanglitum theklongle, theklongle, neli theklongle. Sita pini arni theklongle. Ante lason aisi lo non. Ta sakuri baguri non Karbi atum kelongdun. Non latest non la election pu apotsi asap kipi pa-ongchet tahai sita hala aphrang angthun pen history pen lang amoi. Lasi Karbi Anglong along pupe, Assam along pupe de. Nanglitum munthi tame. Det chari hedi. Laso asong ke ajir ding o-e. Ningkan 10, ningkan 15, AGP, Congress, Tarun Gogoi, halapu pen ako nangtum vang nanglang as Karbi Anglong. ASDC ahut. Congress ahut abang ke, ASDC ason che boycott ta avelo, hem rit me chekai ta avelo, ingsamjin he neta chopo nang ta, neta nangpupe ne kecho ta nang nephan ta nangpuri ko pu mati Congress atum a-government ke. Neli methang ta Congress pejut sop abang lo he. Hala neke bang plungphin monit atum turchor. Anke non BJP abang ke ante, Congress atum ason la kangsamjin ta kali, lasi ajir kiding oi kalilo. Amut alam ke nanglitum pejo, pejo, pejo ra la, la khei aphan kamatha pen hedi ho. Hala keche kebe aso atum aphan langselet rappet memu, plung rappet memu, eviction rappet memu. Regional haihe tik ke itum ke yes culture ke itum leader atum ke chi-o un-elo. Lasi akehai J I Kathar sir aphan kasorsar pen nanglitum thangta le ave apotsi kasorsar abang bithu kong nanglitum aphan ta thang abang chodit rak re mate. Ajo ave nerlo ave amek jang thekthe Ano jang thekthe J I Kathar aphan ketok ketok kesorsar, laso party pupe, la pupe, la muka pupe. Ale kopilo kelong abang J I Kathar ke ethe ta nang reply dunde. Nang reply ta nang reply dunde he. Nangtum si tok aret, ington aret, pu aret, penrem aret chot mate. Lake nanglitum along ahirjuno si chedo thu roi. Bang ke ethe ta nang reply dunde mate. Nanglitum kipu atum abang si kamili thu nangpo ma pu ne matha abang ke. Nelitum abang ke la-an an ke ingtonte he. Neli ke bang aphan ingtonte ahok alam lo. Tuliram akehai aphan men tune pen neli ke kechokche adim ke kechokche pudunji bonta kemesen adim neli ke akero ta pithu mate. Komane EM aphan, komane chairman aphan, mane MDC aphan neli ington aret pu ave. Lasi neli lamthe ta aji sona atum munthi ra he. Neli kamatha, neli kachini ateng pulo tangte, BJP along physically ke ilitum kacherapdun atum ta dotangkok lo mati di. Ajahak ke EVM lo hedi. Seta ako ya abang ke, abang kereng pen. Itum appearance ta hadak dothukok lo apot hedi, labang ta chepekomdun chet, chet, chet nang. Itum regional pangtang rappetpe pute henu lale J I Kathar asar aphan abang ke ilitum abudhi sore enponchot anang. Alang president lo mene, voiphit sitame alang ta all in all power ke exercise se mati, non ta ongdung ke rat atum pen bak keja atum pen chingvailo. Non ke nangtum theklonglo ke social media along ta la-an APHLC leaders atum pine lason aphrang ason ave. Dak ke lam dolo, policy angbong pensi dak chingki chethan do, akeme nathu ansi non vangbomlo. Lasi monit ke tip chokchelo pule chokche thorji kali. Inut kanghu amonit lo pule la akai si kanghu lokpo pu ta itum pu ne. Pen inut monit me-o bang aphan rapver, bang aphan kangjinso thekpik amonit. Akai si ta nangphan arverpo, nang rapverji pu he, guarantee ave mati. Lasi monit ke mesen pule mesenverji, ke heno pule henoverji kali apotsi non latest nanglitum langnon social media along pen le punon, ajat along punon seta APHLC leaders atum non ke kisuman a-change ke dolo, lapen akeme nathu kamatha dolo, rat atum aning kehang mathasi, rat atum aphansi non ke kachonghonglo. Manpower abang le dolo pulote ilitum council tame itum mesen pen charipon longpo, council chari longlo pulo tangte itum akimi aron bonai longpo, akimi aron pulo tangte keche kebe aso aphan amen ingthan nangkokpo itum. Lale la kali pulote itum asomar ahut abang ke itum pu amatsi avedetpo mati hodi, lapen longle aron le punon, rat chari asong aron le punon. Keklem kedam beha bepar lapen ke voreng avarsai alam le punon, do-an alam sitame regional atum jongsi council chari longlo pulote ilitum aphan akeme dovekji, dopikji, mo aphi J I Kathar asonthot. An akesar pen kam keklem chepaduk rat along kedam inglong arlok arve arni pupe. Mo lason amonit ave ti komarli. La non itum ke sorsardun thurpak atum anta itum alangli along lason klem un thekthe. Cho, bai nanglitum bor-i tha to, damsi nangto, lake neli tangdunpo. Chiklo jonthom bak to dam nangto. Nat nat ma pa rat along dam nang. Un-e ilitum un-e. Ta alangli ke, kesar botor bang hem arlo totkuk pen newspaper porhi mir pen bang aram se bang a family atum pen di luxurious life bang dome. Sita kalidetlo. Mo aphi avedetpo, khei jutkokpo. Keche kebe aso atum nangchenek aret pensi itum akarbi virdetpo. Halahai kamatha dopik pen apotsi amethang apor ajakong chinghon hepin pen, akereng me rire pin pen, rat aphan matha pensi alangli chepaduklo. Lasi pu aret titi, ington aret titi jong. Bang ke nangvoive, thang alam ta nangvoive, ahirjuno longrongji. Lasi nanglitum komane tovar kedam along chingkoidu aphan ingthur plut pen rap thekthe pute nanglitum ako ingnek choi te kangtha nangne. Lasonthotsi nanglitum jongsi cherapdun ta cherapdunde, ako thangnat ta akimi akam dak alangli along ako chepate dan tu un-e pute nangtum kangnek choi pen kapinrem ta nangne ma pusi ne matha ta. La-an chotlo, kardom.